Alright, kumusta kayo dyan guys, no? So another fishing adventure na naman tayo. So ayan. So ngayon guys, no? Long time no see, but now see now. So ngayon, mag-area tayo guys. Dito banda guys, no? Dito. Din pabunta doon sa ano, maraming barko guys. Diyan. Diyan tayo papunta doon. So ayan guys, no? So stay tune in lang guys, no? Ayan guys, simulan na natin guys. Area na tayo guys ng lambat guys. Doon na yung ano, yung buya. Saka ito na yung bato. Tuyog na to tay. Okay guys, no? Sana makarami tayo guys. Yan. Kasi tagal-tagal tayo guys hindi naka-vlog guys, no? Yan. Sana makarami tayo guys. Ayun. Simulan na ang bakwakan guys. Yan guys. Simulan na natin guys. Hulog na natin yung lambat guys. Yan. Sana guys makarami tayo guys. Yan guys. Kapit na matapos guys. Kunti na lang guys, kunti na lang. Medyo madilim-dilim na guys. Guys, nandyan na guys. Sana makarami tayo guys. Ito na yung lambat guys. Yeah. Guys, bato guys. Yan. Alright guys. So ayan guys, unang huli guys. Haul. Anduhaw ba guys, anduhaw. Yan, anduhaw guys, anduhaw. Unang huli guys, anduhaw. Tapos ano tayo? Guys, anduhaw guys. Ano pa sunod guys? Sunod guys, ano pa sunod? Nahina di kibasin makabuhi. Upya. Buhay pa? Buhay pa guys, buhay pa. Guys, anduhaw. Guys, pangatlong huli guys. Anduhaw na naman guys, anduhaw. Pangatlong huli. Ano tayo? Anduhaw or kuan? Anduhaw. Dalawa guys, dalawa. Dalawang anduhaw guys, dalawa. Bayay galing. Bayay na guys, tumangtang ko yun sa anduhaw guys. Da guys. Bayay na guys, na bayay. Yan. Tama guys, pila ka bukupat? 5. Good size na guys, good size. Sarap na to guys, tinuwa. Yan, tinula guys, masarap yan guys. Anduhaw. Yan. Guys, oh, malaki guys. Malaki ng duhaw guys. Malaki ng duhaw. Guys. Yan guys, oh. Malaki ng duhaw guys. Yan, oh. Guys. Yan na guys, nandiyan na naman guys. Mabog tayo, sara. Guys, sunod. Yan. Anduhaw na naman guys, anduhaw. Yan. Yan na. Ay, nandyan guys, dalawa guys. Dalawa. Dalawang anduhaw guys. Doog na sambahaw ini guys. Doog ang bahaw sa tinula ng anduhaw guys. Mabubungkag naman ang bahaw guys. Mabubungkag na naman ang bahaw. Dahil sa tinula. Ito bulis ako. Ganing kuanon. Kilawon. Samot na kuan. Preskuher pa gano'n. Ganing doon.
Timing ba dili man mukot sa kuan. Kamok suga. Nandiyan na naman guys, hindi natin nakuha na ng video guys. Ayan guys, ito. Anduhaw. Ayan guys, oh. Anduhaw, good size na guys. Good size na. Yan, good size na. Hindi sab, kutay sab, anduhaw. Guys. Magkukutay daw guys ang anduhaw dito guys. Andyan na naman guys. Yun guys, oh, anduhaw. Nandiyan pa sa ilalim guys. Diyan pa, isa. Ay, dito pa silim tay. Ito. Ito ba, sure ka ba? Mga tagak to, no? Ijat to pa tay, silim tayo. Nagsunod-sunod tayo. Sunod guys. Ayan guys, sunod-sunod guys ang anduhaw guys, oh. Guys. Lalaking anduhaw guys. Yan, oh. Guys, kanto bagdo tayo, naputi. Sure ka doon, tay. Sure na guys, pamugasay na guys. Eh guys, ito natagak na lagi. Tagak tay. Dadto, ano? Ha? Dadto. Dadtong lagod. Guys. Eh guys, sunod-sunod guys. Sige guys, siguraduhin na guys para hindi mahulog. Yan, kutay-kutay na guys, oh. Yan guys, nagkutay na guys. Parang yung bulis guys nung nakaraan guys, ah. Ito guys, mga anduhaw na naman guys. Good size na guys, oh. Oh yan guys, oh. Yan. Yan guys, oh. Dami. Yan. Oh guys, so. Jackpot siguro na guys, jackpot na, siguro na. Ayan guys, oh. Sunod-sunod guys. Ayan, buinas. Ayan, thanks God. Ayan, oh. Salamat sa Lord. Ayan. Salamat sa Thanks Lord. God. Nagkaan maginig daming isda. Ayan, thanks God. Ayan. First time natin makabalik mag-vlog guys. No, nagrasyahan na naman tayo guys. Ayan, thanks God. Guys, oh. Guys, sana meron pa guys. Sana marami pa guys. Nandiyan pa, mataas pa rin lambat namin guys. Mataas pa yung lambat guys, oh. Hindi pa na pupuno dito guys. Sana marami pa dyan sa ilalim guys. Yan, guys, oh. Sabi pa, tiba guys. Yan guys, oh. Ito, malaki na to guys. Ito. Sarap to tinula guys. Yan. Guys, oh. Ang laki-laki nito guys. Madagko pa nitay. Dagko pa naman. Guys, oh. Ayan guys. Nakakuha tayo ng isa guys. Yan. O diba? Laki na to guys. Yan, oh. Good size na guys, oh. Yung katatay guys. Diba? Good size na guys. Yan, oh. Oop, ya. Tayo. Yan guys. Diyan pa guys, ilalim guys, oh. Diyan pa guys. Yan, meron pang anduhaw guys, oh. Yan. Yan. Uy. Uy. Sabi guys, oh. Sunod-sunod na naman guys. Yan. Lah. Dami guys, oh. Lah. Yan guys. Dapat tayo. Ayun. Hindi makita. Yan na. Oh, sure na. Siguruhin muna guys, oh. Yan. Ito guys, kuan. Ano tawag tayo? Kasag. Kuan ito kay dami pa ng paksiyon. May ipit tayo ni. Yan na kao. Yan na guys, oh. Hala tayo, pakialsa tayo.
Kung bagano kadabo. Ayan guys. Dami-dami ba ya guys? Dami-dami pala guys. Kutay-kutay guys. Kutay-kutay. Ayan guys. Thanks God. Sana marami pa to. Ayan guys. Ang duhaw. Diyan na naman guys. Diyan na guys. Dapat tayo. Isa guys. Isa pa guys. Isa. Ay dyan pa guys oh. Hindi makita guys. Hindi makikita guys kasi bira natin yung timon guys. Hindi makita guys yung ano isda kung meron sa ilalim. Andyan pa guys oh. Guys, ito tayo na isda. Salinda to lagi Turkey tarak na kay napiktaw. Oo, kamura lagi nan kuan. Amura nan iton Salinan dato guys oh. Salinan dato. Pako lagi to na salindato kita ngayon napiktaw. Amuran kuan bangus kay na pagkuan. Kala dito piktawan. Guys. Ano tay? Latab. Yan guys, latab. Yan, another latab na naman guys. Yan oh, latab. Akin ang latab guys, good size na guys. Ayan. Latab. Yan guys. Yan na naman guys oh. Ano tayo, latab. Latab pa rin guys, tsaka latab pa rin. Dalawang latab na guys. Ang apat na to guys. Dalawang latab. May latab na una. Itong dalawa guys. Latab. Diyan guys at ito. Ayan o. Latab. Sarap to sa pinaksyo guys. Oh, buhay pa guys oh. Buhay pa. Guys, ito pa guys. Tatlo. Di ba apat ito ka buk? Apat. Wala. Ayan guys, apat guys oh. Apat piraso na latab guys. Yan. Bangaan ko ito. Good size na guys. Tambay. Yan guys, isda guys oh. Ato tayo. Tara. Ano isda tayo? Baga guys. Yan. Ganing na color lagi. Di sa karado ko puya. Baga guys, oh, malaking baga guys. Yan. Pataya. Uy, para ba? Alright guys, no, tapos na tayo nag ano guys, pandaw ng isda guys, no. Ayan, so medyo marami-rami tayong huli na ano tayo, anduhaw guys. So, andun sa ilalim guys. Ayan guys, no. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa Latago Brothers guys, no. Salamat and God bless. Ayan tay, tara guys. Tara guys. Tara na guys. Uwi na guys. Bugisak guys. Yan guys oh. Bugisak. Yan guys, bugisak guys oh.